Ju ju patturu turu bekkunore. Chakma Chronicle channelor pokkottun mui loge agong David Chakma. Jarul Dubosora adamot je ekkan comprehensive middle school age, senor baluk bojor pore repair grant onar karone gottal Jarul Dubosora adammeune bottoman government-o sidu ektal baledi gujeyon. Hodai age, "Education is a backbone of a nation." Senottei tara ba Jarul Dubosora adammeune iskulan jadi madi repair gurinei jahate dol dol class guri paron para satrogune, se aja ragenei contractor ba bottoman je mastorun agon sidu on duty-t, tara sidu ektal hojoli lageyon iskulan jadi madi repair onei dole dale class suru goron para. Tara mone goron judi iskulan sara ole posabaun thik moto class guri paribak ar posabagune sikker alogan gome dale pebak bilinei tara mone goron. Te amiyo bottoman sorkaro sidu aja ragebong edokke dol dol ham gurinei amar CADC ba goda Chakma jattor unnoti guribar chesta guribar. Te jai hok, ecche video bo olode iddur song, aro ekbar um um hojpana gojinei mui ecche ei video bor topic-kan iyot ses guri dilung. David Chakma, Chakma Chronicle.